Ça, c'est évident, ce n'est pas un texte de mon cru. Mais, non, aux éditions José Corti, moi, c'est les éditions, comme je vous ai dit la semaine dernière, c'est les éditions du poète inconnu. Et le poète inconnu, je pense que, sans parler de lui expressément, ce texte-là me rejoint beaucoup, beaucoup parce que je crois au poète. Je crois à la poésie. Et je suis heureux de le dire et de le créer et de le crier. Je crois à la poésie. C'est d'un texte de Jean-Michel Maulepoix. Ça va être court. Le danseur de cordes. Le poète marche sur la terre. Sur cette terre est sa vie, son paysage, son séjour et son horizon. Là est son transitoire, là se rencontrent ses semblables. Passant, passeurs et passagers, il s'y trouve en transit, coincé entre une naissance et une disparition dont il ne décide pas, n'ayant guère la maîtrise que de ses allées et venues, plus ou moins hasardeuses, plus ou moins lointaines. Promeneurs, flâneurs, rôdeurs, piétons ou paysans de Paris, paysans de Paris, le poète est un homme qui marche, en chemin dans la vie comme dans la langue. Il interroge une provenance et une destination. Il répète « aller me suffit ». Il sait qu'il va mourir et prépare ses valises. La poésie est affaire de pieds, de pas compter, de lacets élastiques et de souliers blessés. Avec moi. Moi aussi, je me cherche. Tout le monde se cherche à toi. Regarde. Un au hasard, tu le fais. Vous en pas, tu vas me trouver. Un au hasard, tu le fais. J'en ai quelques-uns. Au hasard. Au hasard des landaux du canal, munis de pioches, abandonnés comme l'insouciance, les gens ne perçoivent pas l'empire de ce qu'ils croient mal. Y a-t-il un univers universel, une place qui trace aux abandonnés un espace d'air, un trou d'air, pour voir l'au-delà, ses immédiatités, ses embalustrades? Ne laissons pas compter moins ce qui compte. Au-delà, il y a cet Olympe, l'individu des mots, misérable et confluent, la sagesse au bras, et il est venu parler notre langage. Je suis une part des nuages. Dans mes cheveux gris, la tempête rayonne. Ma peau en cumulus est stratée de brumeuse nostalgie. Mes poils tombent sans protection. Une lueur à la cheville. Ma lueur, mon espoir, ma lune. Y a-t-il une cité pour m'abreuver,
abandonner toute réserve, détruire le regret, cesser de geindre d'une pensée à l'autre en croyant que ce train n'est là que depuis peu, verser tous les amours de mon corps pour vaincre, éperdument vainqueur, en 10 milliards de pièces et de documents, cacher ma honte, dire ma cruauté, pourquoi je suis vivre mort. Qui s'adresse au monde? Qui du monde ou de moi s'adresse à moi, au monde? Le poète parvient à élever sa parole quand le moi et le monde sont la même écriture et le même lecteur. Oh oui, celui-ci, auquel je tenais ce soir, et un autre après. Parce que... Alors, je peux, ouais? Oui, c'est ça, oui. À mon père, duquel je puis dire inconscient et peureux. Mais je l'aimais. Je l'aime encore. Dès que le souffle court et que s'écartent les brins de folie sous la tempête des instants, dès que s'accrochent à mon regard les regrets, les craintes archéologiques, mon cœur sécrète une solitude qui se corrompt en toi, mon père. Quand je rêve de reconnaissance, quand s'écartent les champs des rêves et que de rêves encore j'enfoirai de moi-même et d'illusions abrasives, et qui m'ondisse encore ma récolte m'offre et m'offrira sans doute, je serre ta peau, j'en serre mes doutes, et de toutes mes angoisses, celle de vivre, je traite de toutes les hauteurs. Ma colère jongle au gré des mots, le socle écrasé m'est soutenu, l'alphabet brisé, émacié, détruit, la lettre trahie. Tout l'encrassement des florilèges, tous ces instants évanouis, tournés court et reverdis. Un texte que j'ai écrit dernièrement, je ne sais pas si je vais réussir, je l'avais pas vraiment relu. J'ai le droit de mourir, de saigner ma dernière lettre, de poser ma main, de cracher à la face des vivants que chaque instant, de plus en plus, ne me sera de rien. J'ai le droit de mourir, de m'arracher la peau, de traîner mon visage sous le traître mot de la faim et d'apporter au cœur naïf dont je souhaite une visée de la guerre. Et de tout foutre en l'air, le droit d'espérer dans mes souvenirs, vaquer sans regard auprès des loups, des fifres, des milliards de repus. J'ai le droit d'approcher mon âme et de dire « va-t'en ». Je veux fuir tes règles, cesser d'être une tortue qui jumelle de ses volontés aux tempêtes et aux arbres. D'une écume autre, je me sous-conscience. Et j'ignore, ici, je vis
si je meurs. Merci.